ជំរាបសួរទ្រទេពអ្នកជនជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីវេលាមកជួបលោកអ្នកតាមពេលវេលានឹងម៉ោងដដែលក្នុងកម្មវិធីហៅមីព័ត៌មានបាទសូមស្វាគមន៍ប្រិមិត្តយើងវិលមកជួបគូទី2បាទហើយគូចាស់ដដែលបាទមានគូថ្មីចាស់ដដែលបាទតាន់ចូលផងមុននឹងលេងអ្នកបាត់ដបងទេមកថាលោកលទ្ធិចប់ចប់ខ្សែផ្ទាល់ព្រមមកខ្វេមកខ្ញុំមកកែវបាទខ្វេមកកែវឲ្យទៅដល់បាត់ដបងម៉ែអើយ អរគុណអរគុណបងអរគុណអរគុណខ្វេមកកែវទៅដល់បាត់ដបង ចាំបែបចង់ទិញអេលីកូឲ្យផ្សាយចប់ទៅក្កែនុងត្មងនេះបាទបាទអរគុណដែលប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងគាត់កំពុងតែទន្ទឹងរង់ចាំហើយរង់ចាំទស្សនាថាអាចមើលទៅដល់មានរឿងភាគអីទៀតទេបងចង់តាមដានណាព្រោះមិនសមមិញនេះគាត់ថាផ្សាយចប់ចេញទៅខាងក្រៅ ว่าเนี่ยเนี่ยสู้ไปเรื่องรมลูบสอบกับมอมจ้าจ้าบ่าโอ้ยให้สู้ยังไม่ได้ลูกที่ด่านรูปจังคือความนั่งเย้ยซ้อนนั่งให้เธอสู้เรื่องรมลูบสอบไม่ได้อ่านหน้าเธอชลายเกินเอ้ยน่ามองว่าโอนช้ำไม่ได้ไม่ได้ลูกสู้ไม่ได้รมลูบสอบหรือเปล่าไอ้ทิ้ง มันดูใหญ่แต่ปลาเรามีนึงนะไอ้เกณฑ์เนี่ยมันรู้ว่ามันสู้คะแนนในรูปเชียร์แต่ไม่เอ๊ะเราหมองแต่จังเอียนนะฮะแต่เกณฑ์ต้องสู้จังได้ต้องชลายไหมบาดติดต่อเพียนแต่ยังแต่เรานึกเจ้ากรอมนึกเราเคยเมตตาเนอะแต่ไม่จอดซอบจอดแต่เรื่องเนี่ยมันรูปซอบบ่าเรานึกเราเคยเมตตาแต่ติดต่อเพียนดังมั้งบ่าหายแต่ตรงนึงเรื่องแต่ จับกลมเจ้าพลอนเนื้อหางกายสมภพนมเป็นทำไมเนาะบ่านุ่งก็เต่าแต่ประต่อเพี้ยจงเกลาอย่างไรเสียวไม่บ่าไอ้กี้หางไอ้กี้เสียงไม่บ่าเสียงไม่บ่าเฮียมสมัยก็มีเรื่องนะสู้แต่ตัวนั่งใส่สะอาดกูสนายรายจอจึงอ๋อยิ่งสาวจึงวุ่นเลยเออจะจอมเทียนเต๋อจอมเนี่ยปกติ เออจอมเทียนเต๋อจอมเนี่ยปกติอาดาตัวบ้านเนี่ยว่าโอ้ว่าจังตัวไอ้กบานใจกระติเตปก็สอลจังตัวไอ้กบานนะว่าก็ไอ้แต่อัดตัวโดยจับเชียนกับมุนตัวจับเชียนกับจับดักกุ๊กกับเอาออกมาพุบลูกกับจับเชียนดักกุ๊กตามเป็ดตัวสปอร์ตส์ บ่าเหล่านี้เหรอมนุษย์จะเรียบจูนเรื่องเพี้ยปตอได้ตัวแต่ในกิจชนกับปุ้งแต่รงจำตัวสนานั้นคือจะเรียบจูนทำไมเติบตัวบานสันบานอยู่บานที่จ้ะมาออดไปบาดคำเติมตัวบานปรมีนมวยแต่ตัวปรมีนนี่แต่ตรงจะมวยนั่งสำนักกรมเพี้ยนรอมรานรัฐได้บานบัดประเพี้ยใจปีชาในอยู่บ่ายประมาณเจดูเชียเชียงมวยชั่งนำตาเฮ้ย บาดไอเหล่านี้พระองค์มาจ้านรดอมรานนรดบานลิขมุกมาดองเทียดเฮยแต่พระองค์บานบังหายนิวจุมโฮประเทศรบพระองค์ท้านึงโจลประโลกนโยบายมาดองเทียนบ่าสำนักกรมเพื่อนรดอมรานนรดแต่ทลอบทเวจีประเทศคณะปะจำนวนปีโดยหมกหายคือคณะปะฝนติดไปกาลปิตาบงบาดประตอบประเทศกณะปะนรดอมรานนรดบ่าปัตย์ไอเหล่าพระองค์ จับประดามประกาศทวนนโยบายหนองเตี้ยได้บังการคณะปะทำไมมวยเตี้ยคือคณะปะสังคมริจีทปไตบ่าสังคมริจีทปไตบ่านี่จีชมูระบอบคณะปะทำไมระบอบพระองค์ได้ครองท่านนั่งเต้าบังการในปีขมุกนี่บ่าหายยังทลอบจำมาในท่าพระองค์ทลอบประกาศท่าชุบทวนนโยบายปั่นไตในปีนี้ พระองค์บานประกาศบังการคณะปะทำไมมวยเตี้ยคือคณะปะเรียกเชียคณะปะสังคมเรียกเชียทปไตได้เชียคณะปะองค์กฐาเชียโปรโมทเนี่ยเรียกเชียนิยมบาดเฮ้ยบ่มนองได้ระบอบพระองค์ได้ท่าเฮ็ดไอ้บ้านเชียพระองค์สำเร็จท่าโจลประโลกนองคณะปะอยู่บ่ายเว้งบ่าพระองค์บานถือการปุญญลท่าได้มูลเฮ็ดตีมวยคือเมื่อเคยท่าคณะปะ ทมปีคือคณะปะประชาชนกัมพูชีในคณะปะสังคโครเชียดได้บ้านอาสนะในขนงสเพียนาติปรามนี้กำปุ้งแต่เมียนไปหาจมูกนี้หายดอกสายอัตวันชอบมันพร้อมโจทย์ถือกาแต่มันกึดไปพอประโยชน์เชียดจิตถมในพระองค์วันเลือดลายช่าง
ban chỉ bảo ông xâm lại tha bậc ca cái nạp bạn dụ bài mũi tiền bà hay ní chỉ bom non để tha đòi xa từ cái nạp bạn dụ bài thầm thầm chơi từ chulu khnề bạn bảo ông sốc chết tha bậc ca cái nạp bạn dụ bài tiền bà sốc chết tha cấp bót xâm đây luôn anh bị môn cả đời môn thọ thường dụ bài lấy cấp bót cho vấn đề đại khát từ bậc ca đầm bấy cái nạp bạn dụ bài mũi bùng đụng chuyện mà bạn đi xong chuẩn bị chun phần miền phần năng đây là xong đại công bia bàn bằng hai và phép mà đoàn tiết bằng cách cái nạp bạn nhiều bài thầm ấy mà ở đây xong phải chọc đường nâng phần năng mà thấy tầm chênh lịch chênh rụp bạn dù hay chênh bà lần này dương xong chuẩn bị chun là phần miền tọp hiện bà tọp hiện nâng đường rùm lộp sọc rùm mông nâng kháng khách bởi vệnh tích cho sống tích cho mà phù hợp đầy mật bỏ dưỡng của phương ta tạm đàn và chọn đăng thà ở lâu nâng này tưa nâng trọng bàn khung khuôn được gọt và hãy đấy bàn chỉ nhóm trở lưu dốc nâu rương nâng một mình nâu biết đây khi bàn sai chóp xa và chia bộ rốt để bình chun một nhóm tàng tu đủ sám tàng xa tam electronic ta xa tam tam Facebook nâng xây xây tiết miền lịch khách xây tiết để quạt xua một tham lúc đó thì ta nẹt đè đồng lộp sọp nâu khách bởi vệ ta quạt miền tù đại đồ tì hai phía cha này chùm nuôn chiêng bay mơ nhé quạt ban lực lang tha mình cua ở quạt miền tù tì vô quạt tam bật tàu quạt tàu ở đồng lộp hay ta priếp đôi chia tha culture ta hỏi và này còn ê chị tu sanh thế tại chị bắp cứ đừng chị bắp còn tay nhưng trong trong lượng lang vì tu sanh đó bao phải chia bộ đoạn để con phải chun xa một khi ông và hai có con khá có bàn su ta ta miền miền trà na để cháu từ lứa bằng há nhẹ đồng lộp shop đâu miền tu phẩm an được còn và để lâu miền này và miền hai ní tài cha nâng nhẹ phu mấy nâng nông tầng o lâu nâng còn nơi ta có phung ta tam đan mưa tiệt ba muốn đi khi ông bạn chụp chụp muốn đang lục sơn ca khát bơi ven khi ông bạn xua muốn đang ấy muốn bơi khi ông lang lướt tóc cuối nưng cứ xua ta ta chẳng may ta lục sơn ca ta ni tư nưng chọt tàu ban khung luôn hay là nâu ba lục sơn ca của ban mà chẹt tha tàu ban khung luôn tàu hơi ni tư để lục sọp nè ba đòi xa tay khang cua xa sọp nưng bạn phật đăng đang ơi đặt tu toàn từ lơ nhẹ đè bấm pia từ lơ xả sọp và chỉ kết từ yếu sản phẩm krusa sọp chẳng là bây còn oi miên mà nu bẹp nâng cả là lang chi cả lang một đòn tiệt buồn đi anh ấy bởi dây chỉ hai ca để cả lang cứ chỉ lực tìm mùi hài bởi chỉ bọt chìm riêng cái mà sọc miên ta mùi mà sọc miên ta mùi bọt mai lơ và lần này mà sọc miên tầm mùi men và dương thua tay lưu bọt miên một phía bởi thái nâng bật nâu sang nâu có Tài Văn và thua tay lưu tha nâu thái cứ nẹp lúc rùm lộp sọp tay phê lúc bọt miên tham đòi xa tay ai cha lúc nâng cót cả lòng mốt thua xa lanh niêng nông du hơi bật tay xa lanh nhật ban xa lanh nhật ban đòi xa khuôn chá ai kế cái thầu cà khám hình bởi đây khám hình chắc nó phê sẽ lành nhật bán nữa tập to sẽ lành cho bây kia miên vào đây miên con rồi đó là phía khỏi mong lòng màn buồn đọc cho năm xây để tài cha phục lưng sẽ lành nâng và sẽ lạp tàu lạp tàu mùa một bộ chia môn phê bộ chia quát có lộp sọp bằng tàu ní nơi thầy bà hai nâu Tài Văn có Tài Văn có miên chẳng này bà bò miên chẳng này bằng tay à lâu ní mua Campuchia dữ và lộp sọp cho luôn cho nông nam chú mong bà đó bọn chạy tàu chân tàu chặt lại ơi chặt lại thóc cần chân luôn bà lúc non cái con thằng về hồ chân luôn thì bàn tay chân bị chẹp ra tham nay tưa ní bà tam quạt vì nứt mưa hay nâng xạ xua chầm lai tàu cứ mà nô ní vì co chỉ đặt bật bọc cọt bà cứ hai tham mà nô mình cướp tất bật bọc cọt chân lúc non cái chân là biết dây lên thằng lụt thì ấy chẳng oi bà man liên cái đó đừng chỉ tập chỗ không phải chu hả mấy lúc anh lúc xóa bà mấy à chân man là dương chân ở chấm điểm chun chân hai bảy mất cổ phong để tu sanh nó có khu chất khục kia đây ấy lâu ní nề tứa tàu ban khum khuôn hái do tàu khum khuôn bọn đò son hái đôi chào crom ban rô khơi hai miệt ra để tàu chào bà miệt ra để tàu chào từ lơ nề tứa nấy chào từ lơ miệt ra
Nhi khó áo để rùm xóm bây giờ mà ta lẹ mong kéo thằng ó. Và giờ chanh mong kéo thằng ó. Và nì chong chùm riêng chú nó bà năng chong khlay nó cứ tí mũi. Chong prap tha miệt tra để tự bàn cháu nì tứ rộng khơi hơi. Hai tí pí nì tứ tự bàn khung khuôn hơi. Tí bấy mà hai chún phía chán quạt tha mình chong ỏi miền tù. Vẫn tay phâu chú bắp cứ dương kích vì rừng phâu chú bắp. Cứ dương tao tay ăn vọt. ពីព្រោះពជាបុរដ្ឋយើងម្នាក់ម្នាក់គាត់តែងតែគិតថាអ្វីដែលទំនងអ្វីមិនទំនងបាទប៉ុន្តែផ្លូវច្បាប់គេអត់គិតពីរឿងទំនងឬមិនទំនងទេផ្អែកលើមេត្រាបាទអញ្ចឹងសូមបញ្ចប់តកតងនឹងរឿងរំលោភសពនៅខាងព្រៃវែងប៉ុណ្ណឹងចុះបាទព្រោះចង់បញ្ជាក់ប៉ុណ្ណឹងឯងបាទហើយឥឡូវនេះយើងសូមបន្តភាគរឿងរ៉ាវដែលចាប់ក្រុមចោរប្លន់ ចូលក្នុងហាងកែសម្ផស្សអីគេសិងមីសិងមីហ៎ចាបាទនៅហាងកែសម្ផស្សសិងមីនៅភ្នំពេញថ្មីបាទម្សិលមិញនេះខាងសមត្ថកិច្ចបានបញ្ជូនពាក់ព័ន្ធអ្នកដែលពាក់ព័ន្ធថាពីបត់ប្លន់ម៉ូតូប្រភេទធំប្រភេទម៉ូតូឌុកបាទក្នុងចំណោមមនុស្ស5នាក់ដែលបានចាប់ខ្លួន ឥឡូវនេះការពីម្សិលមិញខ្ញុំបានប្រាប់ហើយថាជាប់ពាក់ព័ន្ធតែពីរនាក់ទេអញ្ចឹងបីនាក់ផ្សេងទៀតត្រូវបានដោះលែងរួមជាមួយនឹងម្ចាស់កែសម្ផស្សសៀងមីផងប៉ុន្តែអ្វីដែលគេចង់សួរថាតើរឿងនឹងវាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងម្ចាស់កែសម្ផស្សនឹងពិតប្រកបឬយ៉ាងណាបាទហើយតើម្ចាស់កែសម្ផស្សគាត់គ្រួសារគាត់ជានរណាបានជាគាត់ ហ៊ានពេលខ្លះប្រមាថទៅលើសមត្ថកិច្ចមានមតិនិងព័ត៌មានជាច្រើនបានផ្សាយជុំវិញអំពីការលើកឡើងថាតើហាងកែសម្ផស្សជារបស់នរណាពិតប្រាកដបាទអញ្ចឹងយើងក៏មិនអាចសម្រាប់ខ្ញុំមិនអាចនិយាយអ្វីដែលមានការសង្ស័យសន្និដ្ឋាន มันปัดประกอบโดยเอาไว้ได้บ่าวๆประชาชนจังឲ្យខ្ញុំនិយាយទេពេលខ្លះគាត់ថាគាត់នឹងមានចេះមួយចុះពីរជាមួយអ្នកណាមួយអានឹងរឿងបងប្អូនក្រៅពីព័ត៌មានខ្ញុំបើសម្រាប់ព័ត៌មានខ្ញុំបើមិនមានអំណះអំណាងច្បាស់លាស់ខ្ញុំមិនហ៊ាននិយាយទេបាទប៉ុន្តែមិនមែនថាខ្ញុំលាក់ទេព្រោះខ្ញុំត្រូវការឯកសារនិងភស្តុតាងពីព្រោះកាលណាខ្ញុំផ្សាយវារឿងពាក់ព័ន្ធថាខ្ញុំមិនបងប្អូនជាអ្នកប្រាប់នោះជារឿងទេបាទអញ្ចឹង
mô tô bộ phê thông năng mến cứ bà tam lúc chuôn là đánh bàn bà chạy ta lúc xong cả rõng đại quạt tù phân không cách cả này cả tha bà tam bất tấu quạt mơ tù bấy khang mà chắc cái dập phò này mình bàn pháp tha bộ rõ để vô mô tô tù tù nó chịu bóng phố rưu cái sạch nhiên giang na cả đói phân tẻ bà mơ chứ mua chúng mua nè để đẹp bẹp quan ấy cứ chúng mua tàu cố đôi mà trả hàng chúng mua tàu cố đôi mà trả hàng chẳng mà cái ai sao này thằng ta ai tàu chụp ốn pro cả thả bàn
bạn hơi ca sư bằng kế nâng xạ xây một chùm nuôn bằng hai tháng tiền pin nhạc nữa mình men trên nhạc từ tua dọc mô tô bì kì đòi tam dạ cả tinh tam dạ cả nhà đi cứ trên nhạc và bất luôn anh nhạc bất bất còn nế bà tam ca tam bình chạy cái pin xạ xây đấy lúc sau cả rộng bàn bình chạy pin cả lần này nè bà chẳng hài rương chung với nhầm pin ca song xây tha mà cha hang trâu chìa sạch chim rồi bò xe na ấy na nâng rương bò bóng phố để xong xáy tay xâm lạp rương khiếm chăm đọc bị bất bàn khiếm bạp bạch dạp và tay bởi tuộc bây tạc xe này này đó vì nẹ đẹp bởi nẹ đẹp bẹp bọn bất bởi cứ nẹ đẹp bởi bất chạy xe này chọn xe này này cái đó và xe khi mình bàn một bẹp bọn mong được ấy tờ miền bẹp miền chọc tệ tân mùi kế bà đã nếch dương chọn bởi chạy bởi năng đầm bây cùng ơi thà chết ta xua khi ông gọt xua một khi ông pê ta hàng cây dập khoác sai là na ôi bà gọt khai tha đời xa tạc sai nó ngay bàn đỏ lên gọt chùm nuôn bay nẹn mà vinh chả hàng mà vinh ê bà kì ọt bẹp bón dương ta chạp kì giang mai chà bà kì vô tớ đồ bà đỏ xoan tì tại bà kì mình bẹp bón đáy khát rồi ta lên nhớ bà hai cờ lên những cờ ọt miên tài chị thân nô nó thạo bì ca bà này bà nó này mà bà sân chị thân nấu ăn nâng rương bẹp bọn cho mùi nâng nổ ông cái phép chăng phơ phục lùi chứ đó dạ vì miền to rồi chăng ạ bà anh chăng chăng chùm điệp chun to phiệp và năng đời xa ta chạy thầm miền bày mật bỏ dưỡng xua một nhóm chùm với nhóm bì xài bì kháu hàng cây sầm phó bà tay con là chăng bà chạy ta mặt đáy là bò hò mà chạy hàng cây sầm phó quát trên nhạc cụ tì bà còn cụ tì bà chẳng xong chiếm điệp chun bà năng thế bà hãy bị nạn nâng trợ bàn toàn khung khuôn toàn bàn bà chun tập prey xo thế đời xa tệ lớn nâng bà to nâu xạ xua tổ lạc ca nâng bà to xạ xua ngay nâng mùi thường ngay tiết nâng bà chọc hai nâng bà chun tập prey xo thêm đó bà thay tí bì chẳng chiếm điệp chun nâu bò rà miên bì rà biếp nây lẹ cả nạn nây cả bọc bà biếp bọc thầm mây mùi tiết bà bàn bà chun bà chô lắm bà chô cúp sạch đường mong tàu mà sao mày nhỉ miền được biết là bách bao thay mũi đây phải chia bột bò dương trâu tẻ đắng cua tẻ đắng và hai bờ nẹt bàn mình bàn mớ và lư kinh dây làm hai trâu tẻ phải giặt phù tẻ to ngầm pi pành hạt trâu đồng vón và cứ việc đôi chỉ xăm ta hai ta đây ta đây ta hai tôi bay tê một khi ông đo ta ngay bằng ôn chia bột ta tê một khi ông ta ôn luôn thế này nên đi nên vì vùng dây một khi ông đây dây dây làm bà sẽ đáp trẻ sẽ đáp với phần tay con là ta việc bảo tê à đừng rồng buồn ôi tự đặt nấu viên ôi tự đặt nấu tình yêu kia ấy gì đó ôi tự đặt tình yêu kia Canada ôi tự đặt nấu ina cái lại tình yêu kia chết bà việc bảo tê rùm mốc cứ bảo tê tụi bây giờ công bắt tu sắp đau ôi tự đo cái lại đã lối tới xong mà bật lên cái mốc anh xong bắt tu sắp à chăm ôi đặt lên cô đi ấy đẹp rồi à nâng ban đây thà nửa bữa này cái tê nó cái tê chết cái lành viên à bà sân chìa ôi nhà anh đặt đặt tu sắp bật tấu khai nhà anh tập hẹp kia dành tấu nhận dây khang khang ta ô cùng chưa à nó cái lành chưa chẳng ghi cùng ôi nè anh đặt tu sắp với bố đang bay cùng ôi nhà khang nhà chết khang đằng hai ôi tôi đã lời hỏi còn đặt vào chỗ pháp lý cô nó có kê nó chết núng chết là lành lành viên nó chăm tôi tu liềm mà đó chăm tuôn viếng khoan tâm lưu ta bị đọc một tí nè anh ta ô bao gói ta đọc với cái đọc vô hai bạn anh ấy chụm lại nhận và bà tập một tiên mà sao mấy đi miền cua xa môi nâu nâu chật ở xa thơ mây xa xa ô xây quạt tham miền được biết bao chén rồi mà nhé lên bùi chỉ mô tô tập đó lắm tập đó cho đúng tè muối tè muối nó cứ quạt nó sao lụi gì mà nhé quạt chả mà quạt chả ai từ đó cái số tao má miên cô nó kheo một tê hết miên ai cô chào quạt tao hỏi nè tao thưa ca rồi gì hỏi nếu tao quạt này ấy miên ô má chân chú mua ấy bẹp ấy má nó còn bẹp chúng con khi ông nêu bà răng chú mua nè còn là bảy này bẹp ô nâng ngay nè nè kì phía nhà men này gọt mỏi nâng chú mua nâng men nhầm đô tùm hòm khơi à lâu nè con má nâng bàn phía nhà ôi thằng nam pet khi ông nè ôi dô mỏi má bùa má chư ai cầu nó người trong mật phẹt bọc nhom vui vận tải đời sạt đăng thằng nhom thứ pet là nó vô tham pet nó tạo mọi ma hay nó anh ấy phần má được bay up về hơi xuất đào soi chân
Hãy xoay chân mà thân này xong ôi tầm rồi mà bạn ấy tầm bất thân em nâng viên nô tầm lại phèm của mùi rồi yô. Bà bà tại đời xa con nâng chứ mất phẹt khi chân mà ôi mà rồi mà này cho. Nà, tôi tập cái chân thức. Vậy này còn đang chân thấu cái gì chứ bà hỏi. Ôi lùi mà rồi thì kia vô thân em nâng mà. Bà đó bị côn mà bị thư ca với mà đó xua lại xua ca tức. Cái thạp bong côn phía nhà, bị nô mốc đam phía nhà. Tê tàu côn nó bà rắn. Dạ bà côn bà rắn ớt đăng liền. Bà được biết bao mùi tiệt thở mà cứ nhé là bạch bao chăng bà chăng xong ôi bằng phụ ôn bà chìa bộ đọt bà chứa miền cao trông bà giá nó tẹt trông vì là bạch bao bà ông con lời dương cho tới riêng cả này cứ thân trả cho đâu cô ở rừng thốt mối cứ phải tre mà nẹt nâng con tre rồi dân đắp bên phô kì mít cân thì khổ rồi dân đắp bên anh ta nẹt phô kì mít ba cân mà tô một cửa mà đa là ôi phải tre nâng con flap cô ở rừng thốt nâng bay nẹt tiết ở rộng rồi bố thông hồn cà phê về liền mong pram là nghĩa tháng ngày mà phải bôn công phép thật nơi ta mà đói phải chạy lệ pram nơi chất nâng thân nhé kia ê phí lý đá pha 2 km lê bà mùi thật nực nông cồm tì bàm bì phùng phí bình cấp bố phần 4 km lê bà mùi khăn rửa phải cầu hạt ca cổ thân ạ đọc cụ ở rừng thốt hỏi ban chọ dọc chỉ vật mà đai nâng côn pi nẹ nụ cử bằng co lang đà rộng đọc bênh anh tên nẹ rộng bọc rộng hồn phô kì mết bò cổ hôm lê liền đọc bênh chùm nông mùi mơn bà mùi bòn lít bạc bó đòi chú mùa mít cháu phết bảo ở dụ hà phập rộng bây chân nắm phân ạ nơi phùm rửa phê phân cắt phân mên cháy khăn mên cháy chùm nay phải trời rộng cổ đại trời rộng đọc bênh cân bay các bác thư lê khu phạp tên mà đai nâng côn nốt miên chú mùa lì bứ ở dụ phê phập chân nắm một rộng bó đã lùi chọn cá để phân ạ nơi cổ mình tì bệt kè là mẹt phùm bằng cọ phân cắt phá chậu khăn đồn bính nâng côn bó miên chú mùa áp bì phê bó ở dụ bì chân nắm ở dụng 2 năm gần lạc nâng cô mà nẹ tiết cho mùa à muối chà, phết bảo ở dụng 2 năm rô rồi bố thân hồn bởi phố bởi miên phí kể là anh cắt hát ban này đang tham môn bệnh đã cắt hát kì khơi rồi dụng đọc bệnh rồi bó cửa hôn phô kì mệnh bàn bác bó không thể đai vì trường tất bông luôn một đôi chùm nơi cắt hát của pháp tài rồi dụng nắng bông chừng cốt một hàng phát đam đầy hai cổ bốc rồi tết lụa phê phụ trẻ đại kết cho tục cháu nâng một hàng lụa cà phê bàn đà lại rong rồi bố thân hôn phật rây bày nẹ thưa ơi chà cương cổng bông thưa ơi cương cổng bông chặt chai rí bài bình đấy bê nô pháp tài rồi dụng ba màn thêm lửa bươn có chú rô tự bốc phật rây rong cổ đại cổ bông tài chi mà tô mạng copy con tia bò bà phê đốc con plo pro bì nẹ không tự đ rộp từ khỉa bản đào ai phải trời rụp núp tiết cho khám con rộp dân trời rộp dân cân thi khô phạm hai rộp dân bạc từ mục tiết bởi hai pram mẹt ông mà tô con phụt tàng bí nẹ nâng mà tô chọp khám rộp dân trời ban phải chìa bà rộp bà nông khỉa dọc đôi rộp dân mặc đôi chánh chả đôi láng đọc bây dọc mấy tàng bí nẹ nê chênh mặc rào hai con nôm dọc tên mình tì bẹt phòng đạch ư đài nơi cơ bài cần lại cạn hai đòi ạ cà rạ thôn ngô bê con pro rong cổ tàng bí nẹ nông đài chỉ con phụt bàn phạm mẹ bàn toa bí bình chun tự đo mình tì bẹt pháp phật trời rong cổ nâng con mà nẹ trời bán phật nhiệt dục tới phượng bom tam phải bay nơi kê hạ thán chấm này con pro robot phật trời rong cổ mà nẹ tiệt đại rồi robot thôn nô trời bán cổ pet bánh chun tới phần cổ bàn to nữ một tì pet con thẹp bộc há nâng chun rong cổ bay nẹ tiệt bánh chun tới phía ba nơi một tì pet cà làm mệt nó có ba chả chả ra cho chương cô để thằng này phong bình bán khót luôn nẹ bao bao rồi dún đập pre robot cầm hôn phô kì mệt rụng nô chả bàn to pi tru pi nát khơi thả miên chít ở cổ hai thán nẹ bao bao rụng nô miên chít ở cổ cầm rất phù tiệt hai ban dục rồi dún chỉ mũi nâng mà to phật trời rong cổ cho tới phát tục nơi cà rìa lấy nơi có ba chả cho chương cô để thằng này phong bình đang bay rong chăm đập phải tạm lời cho bằng nhớ số vắng chả được màu mạn nữa pram là gì pram nghị mạnh chà là nghĩ mình cứ nhóm bàn tới khang cái lỗ mẹ lấy bầm mồi đá bàn tay trên màu màu buôn cả là về hạt cà ní cứ cả là nó màu pram pram cả là chà không thấy cái màu màu thốt là luôn ta ta tiệt cho tới mà riêng tiệt cứ khang phải đây phải đây bàn tô liệp tháng năm bẹ đông ở đập pram crop thôi ăn thịt phải đây mà nẹt khang phải đây bàn tô chà liệp tháng năm bẹ đông ở đập pram crop đầm bay thôi ăn thịt tại ở bàn phẩm rạch được bầm non hạt cà nắng cà lăng cà pì mong pì rơ phía tháng ngày mà phải buồn cùng phép nơi bà tia chùa phân cắt phân bình thơm mấy khăn phèn phọc bà phô bà miên bì phật rây lệp thân nam miên chmua linh là dụ mà phải bà mùi chân nam một rộ bò cà mà cà rình rung chạy cà đê phân đợi bằng tục chùa phùm cà hạt càng lờ hai miên phra cầm nát nơi khát cầm bông phứ bà bằng hai bà thả mùa là hai đại rụp kê đặt chất lệp thân nam phẩm lạp khuôn đại pha tại chùa bà cây chùa mùi nâng bà đấy khăn bà đấy phật đầy bằng tục tớp gót phẩm rạch chất lệp thân nam bệ đông ớt đập ram crop đang bấy thư vụ át kết bẹp ni chùm này bà ôn phrey đại chìa ca mà ca rần ni mùi rụp đại phân nơi chùm mùi nâng bông phrey đai nốt bà riêng rộp tiếng phrey dùm tha mà đai ở bục rồi bà niên thư vụ bạp niên thư vụ bạp niên hai bài chìa bông phrey lệp thân nam thư vụ át kết mộc bằng thay bằng tục ôi niên căn tại thương ngôn mùi cầm rật tiệt
cha bà này học mà đái phở ba mà tăng ngay lời nước bông phải liệt tham mà tăng tí đó nè nên chỉ ôn nước việt đôi thà tụm tụm ngôn pe cha lời cho tới mà rương tiền cả này bắt đây du pe cha chim mà to từ tám đua rong rồi bùa rồi giá trương đây chương mà phải thế này phật ra mà nè chim mà to đua mà nè ai rồi rồi bùa trương chuyên đây chương mà phải thế này bằng to pí bắt đây chăm du pe cro khơi vơi từ lọp từ tè cha có chim mà to từ ro cà pi về liềm mong và mán chia đập nâng hai phần để tì giúp ngay tìm mà phải buôn cùng phe đại thật nữ ta mà đòi phải chuyện lệ bày khang thợ bô vùng mù trong trời trong ngày bà màn pyramid nông phun bày riêng khang thợ bô phần ngặt trong trời chân rồng cua chim muỗi chăn thì nết phải phơi ayu mà phải ayu phan phải pi chín năm một rồi bò mịp té miếng bơi chim muỗi plong phẩm phong ayu mà phải bầm bảy chín năm miếng con bay nẹt pro pi nẹt phơi mà nẹt run nơi không một tô cua phá nếp té là bay mưa cần lai bờ rây phan thợ pi phần ngặt trong trời hai phật tây chân hai phật tây rồng cua khang lơ tơi chỉ con bờ phá rồi bò lục cua mượn đại chia phật là bạn co chương cha này à dạy cha tam phật phổ phật miên phi phạn nhiệt ban lại đăng tham nơi môn bề đặc cận hai chân rong kêu khẳng lứa đời trăm phật đại du bê âm toàn khơi vừa tập lập tiếp tép trom lên ban cha có ôm một tô một kêu mà phèm rồi mà phải pram phật đại bày bọc máu chỉ bị tập bông tới chương hàng lượt bươn lươn lúc tập đo chấm nơi cái lạnh cận hai chạy đón một tô nó ban thẹn trên trăm phơi thổi đùa tại một đống mà đã phật đại trên nẹp bạc một tô rong được buông hai chân rong kêu trời dân phật kêu rồi bỏ ăn gặp phèm rồi pì rồi đập mối giật từ một tí pet bắt rồi bắt đây còn ba bị bắt mà bắt bắt chầm riêng bắt đấy bắt bắt đây thì nhóm hai bằng vốn ơi miên khơi bắt đây nhóm tê bắt đang thử ai ta nấy che khung tạo bắt bắt ở con tôi tên này chưa là lớn đấy sao ta pe lìa bao giờ đào màu sầm nhẹ ta hai mà hai bằng vốn là bán khơi bắt đây quát chui phèo phong hai bà lục ở đây và bạn đang tầm năng hái từ đầu của buồn phong cuộc lại dài cho hai đời xa thì dướng ở chỗ te mà hãy kiếm ở chỗ te vào ngày te te na te te tại đó tầm năng ở nhà te ha na cha còn đây lo chăng đây lo má chỗ ở chỗ te mình dục vậy đây lo chỗ chỗ mau bơ mùi mà vì các bà lốm mau bơ mùi bực chọc dần đi lên chân mới miền tôi tiền này chân bùng một tu dần nà đôi kia nên bùng mùi là nghe chứ chôn bùng mùi bực á chân ta mà máu tới chân máu thèm chân về chân đây cái lõi nhá con xong xong mẹ mình tay sang tôi tiền này chân tôi chết dừng vơi một chục này một tòa